Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja óilde 9 October. Onoráre ekkán hotá abar remind gorí dibolla somor yián óilde, Rohingyar hók honikiyá nodibó, Rohingyar hókore honikiyá loi nodibó, Rohingyar hókore Rohingyattu mari lowa foribó. Karon Bormar mazé ehón diba hálot solér bóilde marar mousom. Ar añára Bormat táite uwá maincé alugula kéti goittó de, mousom asé de alugula kétiró. Be mousom alugula kéti goillé alugula nofá, liyara fá de. Yíaiyó Bormar mazé mousom diba asé, íba modin mara foribó, nomarer hoilé añára hók nofaiyum, liyara faiyum de. Sare mikkáttú mara foribó. Ar edinna diba uggúa UN or mazé conference óiye de asé. Íno zoruri óde óde, añí conference or agottú hoilam, conference hon añáráre gór loi zai faribó de no, hók loi zai faribó de no, kintu íno zoruri óde óde añárattún. Ikká óde óde strongly táa foribó añárattún. Toi eçé kissú ar añárar maincé conference goráiyore, moksud ókkol uwá beggún, moksud loiyore, fíyo fíyo utor der dendilla, social media mazé ehón hók asé, cónibare bazar mazé, cónibar ze bazar mazé uwá, bonnuwa utor dendilla, utor de manúic ókkol, añárar friend ókkol video share goijjé de dekó modde uwá. Hoódde eçé UN e ki gorí di faribó, UN or mazé magitó zadde, UN or mazé magedde, héndilla bout hoódde, héndilla video hók mazé dekí uwá. Toi no magidde noile kemor mazé zun añárar manúic asé, zetará no magitó mana gorí diya. Eddin hábai faribó né, kemor mazé manúic asé zun eddin hábai faribó né, hábai eddin noile asé né honodin. Ín laibo añárattún, sare mikkáttú dóra foribó. Goronor mazé mari zaga eçé noziya foribó, baade ikkáyo, eçé West or mazé yó, ikkáyo zaga no fá fán gorí ore lain gorá foribó ínore. Toi baade Rohingyare manúic hísafe gonibó, Rohingyare Rohingya hísafe gonibó. Mara foribó, marar lamat. Yar fore arekkán hotá óilde, ín zetará utor de asé, Rohingyar bútottún zetará moksudi loiyore utor de asé, eçé hodúne aái no fare de hétolla, conference mazé no dhake, hoi no fare de hétolla, ikká duikká mater ín onorá, ítarar hotá buzó de óile, ítarar fúno de óile moksud ín buzí fai ítarar gín beggín. Eçé hodúne golaré dur thani thani lamba gorí gorí hoóra. Video hodún fúinnom de eçé. Ar cín zeno buk, arekkán cíz añárattú bicí careful táa foribó de ki hoór né? Yar age hoilam de, eçé hodún Mogor dalal. Ítara yiánottú ekkán advantage loit fare. Hondilla hoiyóre hoilé, ehón conference aiccé, conference de fúrai giyé, tuáñralla ki óiye? Tuáñralla ehón rasta diya no diya óilde Mog bagi loiyóre ki ói zagói, boni zagói, Mog bagi zin zulum ókkol gorí inore mani luwa. Ítara zen hoóre onore fúnai hoiyóre lain uggúa, ítara giya gorit fare. Yián ekkán añárattú bicí úñciyar táka foribó. Toi last hotá yián óilde, añárattú hámaka mara foribó, doro gorí mara foribó. Ar zetará ze bái ainde niki mariyóre solution no faibó, mariyóre ziti no faribó hoiyóre endilla mone goró de asó, tuáñrar iman komzur óiye. Toi hás gorí Prophet sallallahu alaihi wasallam or zamanar mazé ítara keén keén goijjíl, hon situation mazé hoilla goijjíl, story ókkol tuáite forogói. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullah.